Hey unkwere G. Free from fear, unstoppable. Yo amaziwa ndinesa amandifusa suspend ndimfana yuwachepa kufunika suspendi zambaya kadino ngati tamponyera mumvet flow yanga ndiyo pepa ndeno flow yake mumvet ndamukholako dizoba wina apalalelo zoti mungandidye kwa ine ndipalalelo ndikugwesa ndi mapanchingi njale kazi wako ndachesa nkolola ndi njale ngati market ndikuyika pansika nkhuku yoweta sitimagula pansika umazimva uji utangovala buluku zanga zikuthamanga ngati ndakwela buluku sindisunga chisisi heya kalulu makosana mwandibasa kayuti kalululu ndikusambisa mapanchi umatawa madzi sine wasataniki koma ndikhesa mwazi iyi ndi mike pato osachulusa ugamba kumayimba zomveka osachulusa zogamba hip-hop landlord iwe kukhala tena ntipaka kwana pa 30 bola kusache ngati kwamba ndine fana chokutha kwambiri mboni ndizigamba papiti ndimapanga mafizo eyagamba mfanayu ndimuonesa zomwe yandaone pena samvesa se zomwe yangaone ukunyika ngati national park ukuchita chondelela kuti yakupange maki ufera pompa pasidya pasuku oloka nde olo ziphwekesa ine ndizingoti oloka mapazi ako muchitumbuka ndiyabhoza aineyo ndiwokoma ngati ndikubuza fana wachepawo ndigendaso ndizankamudalya zida makosana mwandipasaka mwana zida mabwiza utha kundichula kakatu chimutu chako chingokhala ngati nkhakatu piti sunga idyo libe mano ngangatu taona mafana ukungowadyesa kakatu mwandibwesera na madingo kamazenera sindumvesa pena akuzichemelela koma wachepa kwa ine sangafike chifana chakuchili mpisa ine sangafike ndangofika ini sadis ndine fana wachikoka yes makapalila maine ine sindizipopa ngemwe sindilipenchi ndili nkati like I'm playing soka like a kusneo nawe rapa uli sloka fundo zako zosekesa henele govani mwabwela ndichikomfiko masindikuopani ndikukwapulatu ndipaipi tuso flow yako yonso kwa ine ili tuso iwe yasesu makwana nde ukufunika panchi nde uta nsana wako ungokhala ngatiso uta ndakudya pa biti kumezira akapela zatweni zidusa kamfana ndakapela